zot prezans. Le komite exekitif inn reini sou le leadership de Ivan Collendavelloo. E bann pwin ki nou diskite, se, premierman, inanimman, bann manm ML rekonet ki lapres pe fer enn bon travay, ke lamazorite de bann reporter, de bann profesionel de lapres pe fer zot travay bien, me nou mal pran lefet ki enn zournalis sistematikman atak bann manm ML e sirtou, sirtou tret enn depite ML dabwayer. E la, nou vreman kondann, nou dakor ki ena enn fair game de lapres, lapres fer so travay bien, me nou pa kapav konpran kouma enn zournalis ki pe fer so travay, enn depite pe fer so travay, enn depite ki enn per de fami ki travay, enn profesionel ki tret li dabwayer. Nou kondann sa vreman e se inanim de lapar de tou le manm di ML. Li pa ankor per, li pa ankor per de fami. Ah, li pa ankor per de fami. Pa biento. Pa biento. Se la bann nouvel ki nou pena. Ale. E nou remarke osi ke lapres fer bann alizion konsernan bann relasion ant bann diferan parti de Lalians Lepep. Ekoute, kan enn alians pe ale sir enn an, se vre ki kapav enn defwa ena enn de ti diverzans dide, me nou kapav donn zot lagaranti ke Lalians Lepep pe ale full swing e ki seki pe kalkil ki dimin pou ena enn eleksion zeneral oubien ki kalkil demin lalians pou kase, be li kapav atann boukou dilo anba pon e ke pou le moman, tou va pou le mie. Nou'nn remarke osi ke ena enn kanpagn sistematik kont Ivan konsernan le tarif de, bann tarif delo. Li bon, nou gagn lokazion diskit bien avek nou lider, e li, li'nn fer nou bien konpran azordi ke nou pa kapav bes le tarif delo, pa delo, de lelektrisite, parski si ena bann investisman masif pou fer dan la CEB, e sirtou kote enerzi renouvlab, e si azordi nou fer enn bes de 15%, disi 2018, nou pou ena de os bien inportan di tarif e li pou katastrofik pou lepei. E nou fer enn travay, nou remarke ki pou laklas mwayenn, enn rediksion de 15%, li pou nek ke 80 roupi par mwa, e petet dan sertin ka, maximum 147 roupi. E napa bliye ki finn gagn enn rediksion sosial de 30% ki finn met an plas e ke deza 70 000 fami pe benefisie de se tarif la. E li bon kone ke enn bes de 15%, li pou benefik plito o gro konsomater, plito bann, e sirtou bann gro bayer de fon de nou bann adverser. E se zot ki pe fer enn lobi, e kouma kikenn dir, enn kote pou gagn sato, bann benefis dapepre 3 milion par an, e lot kote, mem pa 1000 roupi, a dire mem pa enn diri frir. E konsernan, nou'nn koz inpe sir le rekritman ki finn ale dan le diferan minister, li bon ke zot kone ke le minis n'ont rien à faire dan le rekritman. Me nou'nn osi note ke le rekritman ki finn gagne dan larezion 19 e 20, se ki pandan tre lontan, tre, tre lontan, dimoun pa ti pe gagn anplwa ni dan CEB, ni dan CWA, dan se de sirkonskripsion. Nou note ke Air Mauritius inn rekoumans fer profi, me nou note osi anmemtan ke inn perdi ankor boukou larzan dan le ka de hedging. E la, nou dir, pou nou, nou pe poz nou enn kestion, s'il y a pas eu un gross mismanagement, parski si ti'nn fer enn hedging e ke lefet ke le pri di petrol ti pe bese, eski li pa ti neseser fer enn peyman an avans, kit a pey enn ti penalty, ke de peye, mo krwar, 800 milion de fre sur le hedging? Nou not, bon, tou pa, parski nou pe koze tanzantan, tou pa bon. Me ena enn zafer ki nou remarke, ke boukou dimoun pa pe koze, se lindis de konfians di sekter prive. Krwar zot note ke lindis de konfians di sekter prive finn ogmante le trwa dernie mwa, se enn sign ke le dialog, ke le travay di gouvernman pe port so bann frwi e ke azordi, le sekter prive est prêt à investir, est prêt à faire confiance au gouvernement. E nou note osi ke de reprezantan de la Chambre de Commerce et de l'Industrie, kan zot ti pe prezant sa rapor de lindis de konfians, notaman misie Padayachy e, bon, mo pa trouv lot nom, pardon? Wi, zot finn dir ki zot note ki aret koz lor bann sif de 3.4, hein, taux de croissance de 3.4 ou 3.6, get plito le taux d'investissement du secteur privé ki bizin pas a 25 % au lieu de 17.8 %. E la Chambre de Commerce et de l'Industrie inn dir ki zot pou fer enn swivi sistematik de bann investisman du secteur privé pou ogmant nou growth, nou. Lot kote, nou remarke osi ke, taler mo pou pas laparol o minis de la Sante, petet pou li dir enn de mo, me nou remarke ke le kote de Ebola, sete enn ka, enn dimoun ki ti gagn lafiev, me il y a pas d'Ebola à l'île Maurice. Ziska nou pe pran tou bann mezir neseser pou ki nou pa afekte par sa lepidemi la. E seki mo apel medikaman SAGA, le minister pe fer tou son posib. Nou dakor ki le sekter prive ki pe vann medikaman bizin fer profi. Me nou pa dakor avek bann profi exorbitan de plis de 100, de 1000 %, e sa, nou pou san pitie kont sa bann dimoun dobiler. Lot kote, mo'nn fini, vwala inpe le pwin ki nou'nn koze azordi. E nou'nn deside pou fer enn gran kongre dan le Nor, Collège Universal, le 25 a 5 er. Nou pou a Rivière du Rempart, dan Collège Universal, e tout lapres sera invitée lindi. Nou note osi ki pou ena enn kongre madam de Lalians Lepep ki pou tenir le 13 mars, e otomatikman, le ML pou partisip plennman. E nou pe prepar nou osi pou nou meeting du 1er me. Lot pwin osi ki nou remarke, se la bonn sante de tou nou bann rezional. E azordi, tou nou bann rezional prezan e nou santi enn motivasion, bann dimoun pe demanding lor bann dirizan di parti, e se bon sign, e pou nou, vreman, nou satisfe du demaraz du ML set ane si. Vwala, e eski Ivan anvi azout kiksoz? Anil pou azout kiksoz? Mersi, kamarad Eddy. Les mo dir enn de mo lor sa zafer ki Eddy inn koze lor Ebola. Mo ti a kontan fer enn lapel a lapres. Mo espere sa, zot pran sa lapel la dan lespri dan ki mo pe dir li. Moris, nou enn pei a vokasion touristik. Tou seki lapres raporte, li reperkite imediatman sur le web e lemond antie kone. Nou ena enn sistem de sirveyans pou tou bann dimoun ki sorti dan bann pei a risk de Ebola. Lagine, Sierra Leone e la, an prinsip, Lafrik de Lwes. E le prosesis de sirveyans, li trigger, met an plas le moman ke limigrasion e leservis de lasante trouve ki kelkenn finn fer enn tranzit oubien finn pas inpe letan dan sa bann pei la. Sa pa ve dir ki sa bann dimoun la ena Ebola. Me selman le sistem de sirveyans saniter, li obliz le minister de Lasante pou pran bann mezir de prekosion, e se sa ki finn pran. Me kan lapres dir ki ena ka de Ebola, kan tel n'est pas le cas, san dir ki se le prosesis de sirveyans normal, li afekte larepitasion de Moris, e mwa, mo pa tro kontan ke, kouma dir, limaz de Moris terni san okenn zistifikasion. Lapres ena enn rol nasional osi a zwe dan sa bann zafer la. Li pa kapav nek alarm lapopilasion, alarm tou dimoun, kan le fe son diferan. Par kont, li bon ki mo dir osi kelke mo sur sa 350 tonn de medikaman perime ki pe bizin detrir. Lafason ke lapres pe esey raporte, se kouma dir Anil Gayan kom minis de Lasante ki responsab de sa. Tel n'est pas le cas. Se leritaz ki nou finn gagne avek lansien gouvernman, ki finn kontigne aste bann medikaman alor ki pa ti ena okenn zistifikasion, ki pa finn servi le medikaman ki ti ena e ki finn kontigne fer stokaz bann medikaman. E azordi, nou trouv nou avek 350 tonn de medikaman ki nou bizin detrir. Savedir nou finn perdi larzan. Gras a Parti Travay, demin li fer so kongre. Li bon ki li reponn sa bann zafer la. Nou ena 350 tonn medikaman ki ena aste, ki pa ti bizin aste. Pandan dezane, nou finn bizin fer stokaz, sirveyans. Li kout kas a lasa, li kout kas de transpor, de stokaz. Mintnan, nou bizin al detrir li, li kout ankor lamone. Savedir trwa fwa nou pe perdi lamone, alor ke lepei ti kapav fer lekonomi e donn enn meyer tretman a bann dimoun ki bizin le tretman. E ki nou trouve, demin Travayis pe fer so kongre, li dir, aster le Parti Travayis finn reveye. Me pandan ki ti pe dormi, li finn fer komie sa pei la perdi? Sa se lasante selman. E li bon ke mo dir osi ke dan le domenn de lasante, ena de zour, finn ena de zimo ki finn ne prematire. E malgre tou bann demars ki nou finn fer dan le servis piblik, pa finn ena okenn landrwa ki ti kapav akomode sa de bebe prematire dan bann ICU. E nou finn pran ladesizion, e avek rezon, parski nou dan enn domenn, mwa, kom minis Lasante, mo la pou sov lavi, dan lamezir ou lavi e sovab. E nou finn pran ladesizion pou avoy sa de bebe la a lopital ICU, dan lopital Apollo, ki ti ena bann ICU. Me sa osi, se kelke soz ki nou pe fer. E lindi, mo espere nou kapav fer enn konferans de pres pou anonse ki manier nou pe rod devlop le minister de Lasante pou li kapav reponn aux attentes de la population dans les années à venir. Pa selman lapopilasion de Moris, nou pe anvi devlop bann smart cities. Nou pe anvi ki bann etranze kapav vini an tout konfians. Nou pa kapav dir bann etranze vinn dan Moris, res dan bann smart cities, me kan zot bizin bann tretman spesialize e tre high-tech, zot bizin al dan lot pei. Nou pe anvi ki sa bann dimoun ki pou vini la gagn lakonfians ki nou ena tou le servis, le personel, le medikaman e tou bann lekipman neseser pou kapav reponn a ninport kel irzans medikal dan lezane a venir. Nou ena enn vizion pou lasante. Me mo regrete ke kelkefwa, se selman, kouma dir, enn ton negatif ke lapres done konsernan lasante e osi lezot minister ki dirize par le manm du ML. Bon, mwa, mo panse ke sa lapel ki mo fer la, mo espere zot gard li an tet, parski lepei, se nou pei sa. Lepei apartien a nou tous. E nou tou ena enn devwar pou fer nou pei vinn enn pei ki, kouma dir, kapav reponn a ninport kel irzans, ke swa medikal ou ot. E dayer, finn trouve kan finn ena bann inondasion, lepei, lezotorite ti prezan pou reponn aux attentes de la population. E erezman, a lankont de seki ti arive kan Anil Bachoo, demin zot fer kongre, li bon Anil Bachoo reponn. Komie dimoun finn mor parski Travayis pa ti pran le desizion ki ti bizin konsernan le drin, le netwayaz de drin? Me omwin, nou finn kapav zer li. Nou pa pe dir ki tout est parfait, me le travay pe fer, nou pe fer enn netwayaz e nou pou kontigne fer li parski nou ena enn manda elektoral pou fer seki nou pe fer. Alor, vwala enpe seki nou ti ena pou dir. Mersi. An konklizion, mwa, mo le koz de zafer. Premierman, evidaman, kouma zot pe atann, le tarif de lelektrisite, dabor. Sa, mo'nn koumans sey lans le deba depi parlman ti pe sieze, me malerezman, sa pa'nn provok okenn deba. Sa'nn res trankil. De fwa mo'nn koz sa, e a mo gran etonnman, personn, lapres, ni bann gran parti lopozision, pa finn trouv sa bon pou met enn deba lor la. Finalman, se pou sa ki mo'nn os le ton dan mo diskour Latour Koenig, e sa finn gagn bann rezilta eskonte, e mo akeyir favorableman le deba, mem le deba insipid, otour de tarif de lelektrisite, kifer, parski se enn size danvergir nasional e ki lapres bizin zwe so rol de katalizer de deba, lapres ekrit e parle, lor la. Biensir, otomatikman, ou pou gagn bann derapaz lor bann radio, bann phone-in, tousala. Me sa, li pa vreman tre grav. Nou get bien sa ki arive. Se ki CEB finn fer profi, 1.7 miliar e 2.6 miliar, fasil fer lekont. Me sa profi la, inn fer inikman akoz de la bes di pri di petrol e akoz CEB napa finn fer hedging, kontrerman a STC e Air Mauritius. Bien bizin konpran sa kom pwin de depar di deba. Premierman, sa bes la, li pa eternel. Deza la, nou trouv pri petrol pe monte. E personn pa kapav dir ki pri petrol pou ete lafin lane. Sirtou, personn pa kapav dir ki pri petrol pou ete an 2018, 2019. E mwa, mo prefer zwe laprekosion, mazine ki pri petrol kapav monte, revinn so 100, 125 dolar dan 1 an, 2 an. E kom minis ki bizin prevwar, mo pe prevwar sa laos posib. Me se pa selman sa. Nou bizin larzan pou investir. Nou pa kapav, d'enn kote, nou dir, ah, pou ena blackout, e apre nou pa fer nanye. Mwa, mo'nn lans mwa dan enn vas program d'investisman ki zame pa finn ena dan Moris. E sa program la, li pou donn labaz di devlopman e di deziem mirak ekonomik. Se sa lasitiasion de linvestisman. Si nou pa fer li, sa ki pou arive, se ki an 2018, 2019, lavey eleksion, nou pou bizin mont tarif de fwa. Be, avek bann rezilta katastrofik. E deziemman, si mo pa mont tarif, si mo redwir tarif, mo pou res avek enn program d'investisman ki pou an pann. Les mo koriz bien, les mo bien dir enn zafer. La, pou bann moter Sin-Lwi, e mo ti a kontan ki nou kapte mo bann mo exak e non pa kouma inn arive se dernie semenn. Mo'nn dir, otan ki posib, mo pou rod evit ki nou fer apel a bann bayer de fon etranze, ikonpri Labank Afrikenn de Devlopman. Me ena le kontra ki nou signe ek Labank Afrikenn de Devlopman, nou bizin konn so reperkision legal avan nou fer enn zafer koumsa. Kifer, parski nou ena larzan la, mo pa trouve kifer nou bizin al bangol larzan la, alor ki nou kapav investi dan masinn, dan stokaz, me sirtou, sa ki lapres pa releve ditou, lenerzi renouvlab. Nou pe lans nou dan enn vas program denerzi soler dabor, 15 megawat fwa 3, fwa 4, pardon, Answit, nou pou desann li pou permet bann ti operater fer lenerzi soler. Answit, nou pou desann lor lenerzi eolienn e tout lezot form denerzi renouvlab ki nou kapav gagne. Pou ki alafin de mo manda, nou pe apros le 35 poursan denerzi renouvlab ki nou dir nou pou fer an 2025. Mo anvi fer li alafin de mo manda. Li extrememan inportan pou lanasion ki sa bann investisman la fer. E li extraordiner le nonb dinvestiser etranze ki pe dispoze met zot lamone pou prodwir lenerzi, parski la, an se moman, bann pri lekipman inn bese e pou kontigne bese. Mo pou revinn pli devan avek enn konferans de pres konplet lor lasitiasion de lenerzi, pou ki nou bien konpran e nou vilgariz le sistem de lenerzi. Dezieman, CWA. Ah ben, parey, ena enn kestion de tarif. La, sann fwa la, dimoun dir mwa, fode pa ogmant tarif CWA. Ben, CWA pa kapav kontigne roul a pert kouma li pe roule. Sa premie zafer. Deziem zafer, mwa, mo finn nom Youssouf Ismail pou ret alatet de CWA, e mo nom depi lane dernier François Desmarais pou ret le prezidan du conseil d'administration de CWA. C'est un pair formidable d'extrême compétence ki pou alatet de la CWA. Zot ena enn mision ki mo'nn donn zot. Se fer CWA koumans donn dilo dimoun, parski se pou sa ki zot existe. Arete sa sistem koupir delo e fer de manier ki delo potab rant dan lakaz dimoun 24 lor 24. Nou'nn fer progre depi ki mo minis, me pa ase e pa ase vit. E se pou sa ki mo'nn solisit led de Labank Mondial. Nou pou gete kouma sekter prive kapav investi dan le sekter de lo pou ki, ankor enn fwa, alafin de mo manda, nou trouv enn lizour dan sekter de lo. E krwar mwa, mo pa abitie fail dan sa ki mo fer. Mwa, tou sa ki mo fer, ziska ler, Bondie beni mwa, mo'nn reisi. Mem bann kes lepli konplike, mo'nn reisi. Me sa osi, sa se enn kes mari konplike, CWA la. Me selman, nou pou reisi fer li e nou pou fer li avek gran sikse pou lapopilasion, san ki nou demann a lapopilasion bann sakrifis enorm. Pou bizin ena sakrifis, me pa bann sakrifis enorm. Vwala sa ki mo ti bizin dir ar ou. Evidaman, mo rezwenn mwa avek tou sa ki Eddy e Anil inn dir lor sertin kartie de lapres ki vremem infek dan zot latak lor ML e lor nou bann individialite. Me lepiblik zize, nou trouv le sikse de nou bann kongre partou, nou kone ki sa pa afekte personn. Okontrer, mo ena linpresion plis zot koz nou, plis zafer la li pran. Ok, mo pas zot laparol. Definitivman, pou ena enn os tarif CWA. Pardon? Definitivman, pou ena enn os tarif. Definitivman, ki nou privatize, ki nou pa privatize, CWA pa kapav roul a pert. Nou bizin pran bann desizion politik ki nou bizin pran. Nou pa kapav fer kouma Parti Travayis. Nou tini, nou tini, finalman, zordi, nou erit enn CWA ki dwa 700 milion roupi gouvernman, me ki ena apepre 1 miliar roupi det deor. Ou krwar enn zafer kapav fer, me mo pa trouve kifer lapopilasion ki bizin pey sa bann gabzi di Parti Travayis. Mo pa trouv sa. Me kan nou koumans fer bann reform striktirel, la nou pou gete dan kel mezir li bizin akonpagne de os de tarif. Pa kestion ki mo pou fer os de tarif tan ki nou pa'nn koumans nou travay de reform. Fode ki lapopilasion trouve ki nou pe fer avan nou dimann li sa sakrifis pey delo. Mo fer ou rapel ki parey kouma lelektrisite, tou bann menaz ki konsom enn, anfin, 0 a 6 met kib, zot pe gagn sa delo la gratis. Ankor enn fwa, dan le but de soulaz bann peti menaz. Mo pa dakor avek lapolitik sitadenn ki nou pran dan pos bann dimoun pov pou nou met dan pos bann gro bato. Sa, se enn politik lor ki zame mo napa pou azir. Mo napa dakor ki bann gro palto, nou bizin donn zot 3 milion par an, zis parski se bann bayer de fon di Parti Travayis. E mo napa dakor ki nou pran dan ou pos, mo met dan pos bann bayer de fon Parti Travayis. Pa pou ena li, li osi sinp ke sa. Delo li inpe pli konplex, nou ava get li dan le kad de la reform striktirel. Kouma ou pe dir, ou pou privatiz inpe delo, be sa bann dimoun ki pa pe peye la, ki pou ariv zot? Zot pou kontign pa peye? Se enn kondision sine qua non pou pas sa o prive? Nou ena enn problem de seki nou apel non-revenue water. Nou ena 50% di delo ki perdi. Dabor, ena lavetisite di rezo. Nou fer enn bon travay kanmem pandan enn an. Lansien rezim, mo predeseser, Rashid Beebeejaun, ti met an plas bann striktir pou ki bann Singapourien vinn reget inpe nou rezo. Zot fer enn bon travay, nou pa kapav dir lekontrer. Donk, sa rezo la, li pe perdi delo. Me ena osi perd delo lor bann konter ki pa travay, ki konpletman inefikas, e ki nou bizin sanze, nou pe sanze la, nou gagn rapor de IRP. Nou ena perd delo natirel, kouma nou trouve dan linondasion, dilo rant partou, me tou dilo al dan lamer. Sa li pou inpe pli konplike, parski nou bizin konstrir rezervwar, tousa, e tou, tou larzan. Me non-revenue water, se enn mo bann priorite. Pardon, pou koz avek lider MSM par rapor a sa linformasion ki sorti, ki kritik anver le ML par rapor bann travay ki donn bann dimoun dan 19 nimero 20, koz avek Pravind Jugnauth ou lezot manm di MSM? Mo pa koz avek Pravind Jugnauth parski mo panse se enn invansion d'enn zournalis rever ki kan li reve, li trouv kiksoz pou li ekrir, se tou. Zame pa finn ena, zame personn pa dir mwa, e li pa vre ki pou dir zis dimoun 19 ek 20 ki gagn travay. Pa vre, les chiffres sont là, me selman, se enn fet ki depi 2008 ziska mintnan, ena zis kat dimoun Rose Hill inn anbose. E la, mo pou al rod bann sif ant 2003 ek 2005, pou mo met devan lapopilasion Rose Hill, konbien dimoun Rose Hill inn gagn travay. E mwa, mo pena okenn krint pou afront ki ke se swa, ou ke se swa, ler ki li anvi, lor sa deba rekritman. Mo pe konpil mo bann dosie. Ou kone, mwa, mo enn dimoun mo travay, mwa. Mo pou konpil sa dosie la. Pandan mwa, zour mo sorti, ena pa pou kapav mars lor sime kan mo pou sorti avek sa bann dosie la. E mwa, mo mars lor sime dan mo sirkonskripsion san problem, mo vinn isi, mo pena bodyguard, mo pena nanye. Mo kone ki fer. Pou revinn a CWA, ou pe dir ou mem ki ena bann tiyo vetis, ki la. Eski zot inn sifre evantielman konbien investisman pou bizin pou remet a nivo? Non, me mwa, la, rapor la pankor la. Mo fer bann exper fer sa travay la, parski se bann exper internasional. Ou kone, tou sa ki Morisien fer, dimoun kritike. Kan enn etranze fer sa, zot kontan. Atann letranze, dir, toultan rapor Labank Mondial vini, li vinn prouv exakteman sa ki mo dir. E mo pa enn exper. Touzour pou servi sa larzan meteorolozi la pou fer bann reparasion o nivo CWA, parski... Ah ben, nou ena sa fon ki Lakshmi Narayan mete pou, ki pe servi, e ki pou kontigne servi pou repar bann tiyo. Se enn travay spesifik, reparasion de tiyo. Donk, kan ou provok enn deba, kouma bann kestion vinn interesan. Ok? Ok. Alor, mersi.